Welcome to Learn Shorthand Typing with Vikas sir. The Hindu editorial dictation 100 word per minute. स्टूडेंट की वन वीक हो गया है, इसलिए डिक्टेशन रिकॉर्ड नहीं हो पाई थी। यहाँ पे इंटरनेट का टेक्निकल इशू था इसलिए, लेकिन हम आगे से हमारी जो डिक्टेशन होगी डेली होगी और कंटिन्यू होगी। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना डिक्टेशन। द हिंदू एडिटोरियल हेडिंग इज अर्बन विजन। Metro, rail and buses help with mobility, but sound urbanization needs policy reforms. This article related to farmer agitation and budget 2021। चलिए हम शुरुआत करते हैं अपना डिक्टेशन 100 वर्ड पर मिनट। बी रेडी गाइस, स्टार्ट विद ए क्लियर focus on expansion of metro, rail and bus services through central funding. Budget 2021 has recognized a core component of urbanization. Comfortable, safe and affordable commuting has well recognized multiplier efforts for the economy and more generally for public health. Although COVID-19 has had the perverse effect of driving people away to the safety of personal car and two-wheeler bubbles, there is little doubt that when the pandemic is under control, more people will return to clean and green mass mobility. Finance Minister Nirmal Sitharaman's announcement of central funding of rupees 1957 crore, rupees 63,246 crore and rupees 14,788 crore for the Kochi, Chennai and Bengaluru metro projects respectively gives these big cities greater certainty that they can meet targets. Less certain, however, is the impact of the proposed rupees 18,000 crore plan to augment public bus transport using a PPP model that will enable private sector players to finance, acquire, operate and maintain over 20,000 buses. India's ratio of buses of population is a low 1.2 per 1,000 people compared to 8.6 in Thailand and 6.5 in South Africa, although some states like Karnataka are well ahead of the national average as per Niti Aayog data. Licensed private urban bus services remain a politically sensitive topic in many states where state monopolies coexist with unregulated paratransit, and it will take a major effort to convince them that a bus renaissance is a good post-pandemic recovery strategy. The amended Motor Vehicles Act has provisions for the center to take lead here. The challenge of urbanization goes beyond standalone interventions such as metro and bus system grants. State governments which retain effective control over urban development rather than city administration have failed to operationalize the umbrella authorities to regulate transport. Common mobility cards that would help citizens use
bus, train and feeder networks seamlessly were largely in pilot project mode even before the pandemic. There is valid criticism that the existing paradigm is one of exclusionary urbanization, which makes metro and bus services expensive for the majority, particularly for those forced to live in the suburbs due to housing costs and sometimes making the per kilometer cost of using a two-wheeler more attractive. Moreover, census 2011 showed that the number of census towns which are urban for census purposes but not named urban local bodies grew tremendously over a decade. They lack access to funding, infrastructure, and capacity to meet the needs of large populations even now. Enhanced ambition therefore requires the center to work with state governments to integrate key areas with its transport vision, such as affordable inner city housing, including rental projects, access to civic services and health care, and enhanced sustainability, greenery, and walkability. All these are covered by central budgetary schemes for cities. Only integration can bring about inclusive urbanization. Full stop. 460 वर्ड्स स्टूडेंट, ये आपके 460 वर्ड है और 100 वर्ड पर मिनट की इसकी स्पीड है। थोड़ी सी कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन आपकी अगर इसमें अगर आप द हिंदू न्यूज़पेपर को रीडिंग करते हो और इसके डिक्टेशन लिखते हो, इसमें आपके न्यू वर्ड हर डेली के न्यू वर्ड आते हैं और डेली की आपकी वोकैबुलरी भी स्ट्रॉन्ग होती है, आपकी रीडिंग भी अच्छी होती है और आपकी स्टेनोग्राफी तो अच्छी होती ही होती है। आप इसको डिक्टेशन को लिखें, अगर एक बार में नहीं आपसे लिखी जाती तो इसको बार बार प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस करने के बाद फिर आप अपने साउंड से दोबारा इसको लिखें। लिखने के बाद आप इसको टाइप ज़रूर कीजिए। अगर आप टाइप नहीं कर रहे हैं स्टेनोग्राफी में तो आप हाफ वर्क कर रहे हैं। ओके, ये हमारा आज का आर्टिकल था। फर्स्ट आर्टिकल 100 वर्ड पर मिनट्स। आफ्टरनून में हम सेकंड आर्टिकल करेंगे ऑल टू प्ले फॉर। दिस आर्टिकल रिलेटेड टू क्रिकेट। इंडिया एंड इंग्लैंड आर फाइटिंग फॉर ए प्लेस इन द फाइनल ऑफ द वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप। ये आर्टिकल हम 80 वर्ड पर मिनट्स की डिक्टेशन करेंगे इसकी। आप बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और जो हमारे स्टूडेंट जो न्यू हैं तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू वेरी मच, हैव ए गुड डे।